Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 27 ma mwei wa mbee. Watinda ata mũsyaĩĩsya? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Azimio Raila Odinga kũumanĩa ĩtambya ya silikalĩ kũlasimĩthya mũvango wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. MCA wa Ekalakala Stephen Mwanthi kũmwenda mũyũmbe wa Masinga Joshua Mwalyo athũkũme ateũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masaku. Atongoi kĩvathũkany'o kwenda kambuni sya kũthia mavia ma mwako syaĩlye malelũ isionĩ ila mathũkũmĩaa. Na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kũkũlya atongoi anyuve methĩwe na ngwatanĩo na kũthũkũma vamwe. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya nenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla Facebook page yitũ, na ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũlasimĩthya mũvango wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini kwa kĩla ũkũweta kana nĩ kũnyamaasya ene nthĩ kwa kũmaomboea nyũmba syoo. Aiweta kana maikũleana na mũvango ũũ, ĩndĩ nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na walany'o me mwanya nĩ kana mwene nthĩ ndakavinyĩĩkĩke. Raila nĩwaweta kana kũũngamw'a kwa mũvango ũũ nĩ mũvĩa wa koti nĩ kumana naw'o kwĩthĩwa ũte mwaĩlu na ũtaatĩĩte nzĩa ila syaĩlĩte, vala Raila waweta kana nĩmekũvundĩsya President William Ruto nzĩa sya kũtwaĩĩsya mũvango ũũ nĩ kwĩthĩwa eũtwaĩĩsya kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Livoti yake Angelina Muse. Raila eneenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa mũthenya wa mũthya wa ndambũka yake ya kyumwa kĩmwe kauntinĩ sya kĩsoanĩ, nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya President William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũlasimĩthya mũvango wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini kwa kĩla ũkũweta kana nĩ kũmaũmĩsya na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya Bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule nini. Sisi tumesema hatupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli, affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka ifanywe na mpango, mpaka watu waelewane, hii mpango itafanya namna gani, tutaanza wapi, tutaenda wapi, na nani atatoa pesa, itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile wakati wa mpende msipende ilikwenda. Raila nĩwaweta kana ĩtambya ya mũvĩa wa koti kũũngamya mũvango ũũ nĩ kwĩthĩwa ũyĩatĩĩte nzĩa ila syaĩlĩte na ũyĩ na mĩvango ya kwaĩla kũendeesya waki wa nyũmba ii nĩ kwĩthĩwa itũmĩa ilovia sya mwene nthĩ ũvathũkanu na mwĩao. Aje kutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu inasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kuambia Bwana Ruto, kama unataka vizuri, kuja kwetu, tutakuonyesha wewe, tukufundisha, tutakufundisha, tutakufundisha ya kuendesha, vile kuendesha mambo hii ya affordable housing. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi sya kĩũteti kĩsoanĩ vala mavũthĩĩsye vanene ũtongoi wa Ruto, maweta kana nĩũemetwe nĩ kũtongosya nthĩ ya Kenya. Ruto, ulitaka kuwa rais na tukakwambia hutaweza kustahimili uraisi. Ukasema mimi uraisi nauweza, ukafungwa kilemba. Je, sasa mbona yankuchachia? Je, sasa mbona wazomwa Meru? Juzi amezomwa Meru, wakati anazomwa, oh, labda ni baba, oh, labda ni ODM, kimekuramba, umeingia cha kike. Mombasa hoye! Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyaweta kana nikũendeea kũmĩkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na nĩmeyũmbanĩtye kũalyũlya ũtongoi ũũ kũmwĩtana ene nthĩ na mawatho ala mataavikĩa kũanĩĩsw'a kũvikĩĩa yuyu. A political party's objective is to get leadership of the country. Na sisi tuko na haki, tukifika 2027, vile mambo inaendelea katika Kenya hii, naona tutaweza kupata uongozi wa nchi hii. Mumepata ahadi zenu ama zile ahadi za hustlers zimewafikia? Yule mtu atatambua hustlers ni baba, mimi na Abdul Swamad ndio tutawatambua hapa mashinani, kwa sababu tunajua tunaishi na nyinyi, tunajua shida zenu. Ĩtina wa ndongoi sya kyama kĩĩ kya ODM kũmwenda Raila Odinga avikĩĩe kũũngama na kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2027 nĩ kana kwovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte, Raila nĩwaweta kana ndanamba kũtangaasa mũsimamo wake wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sisi tutahakikisha kwamba ODM inaimarika. Hawa kila mara wanauliza maswali, mambo ya 2027. Abdul Swamad anasema, wale wote wanasema, lakini mimi sijawajibu. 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 Sijasema. Sijasema. Sijasema, wao ndio wamesema. Kwa hivyo, Baba Raila, ukataka, usitake, sisi wananchi tushaamua, 2027 wewe ndio rais wa nchi hii ya Kenya. Piga nduru ya Raila Amolo. Sisi kama jenerali lako ndani ya ODM, tunakuambia hatutokuacha uzungumze. Sisi tutahakikisha tumejiandikisha kwa wingi ili upate kushika bendera, tukupeleke kwa debe 2027. O na wĩ vo, ene nthĩ nĩmendeka kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kyamanĩ kĩĩ kya ODM nĩ kana nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte makamĩng'uthũla silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma ũtongoinĩ. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũitiana na livoti ĩsu yake Angelina Musee kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa, twĩsyokethya kauntinĩ ya Masaku, vala nake MCA wa wodi ya Ekalakala Stephen Nzoe Mwanthi nĩwamwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mwalio Mbithi kũtũmĩa mbesa sya NGCDF ila ũnengetwe kuma kwĩ silikalĩ nene kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masinga ateũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Mwanthi aineena ũũ kyathĩnĩ, kana aneena ũũ kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masaku, vala ĩngĩ wamwenda Mwalio kũtetea ene nthĩ mbungenĩ ya katĩ na kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo Ben Mũsaũ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala, MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Stephen Nzoe Mwanthi, nĩwamwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masinga Joshua Mbithi Mwalio kũtũmĩa ilovia ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF kũthũkũma mwene nthĩ. Ala meũneena meewe mate matũ masyaĩĩsye maendeeo ala mokĩte, andũ ala mathũkũmĩtwe Masaku ti ala maũneenea, ti asu moo mekwĩsilya kana ĩtĩkalĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa Mwalio, nĩenda ũtũmana, ndyĩsĩ vaa nĩtũmo, ngũtũma nĩ o vaa, ona ethĩwa nĩ o vaasa. Mheshimiwa Mwalio, Mheshimiwa Mwalio, nĩtĩanĩtye, nĩtonete wĩa waku nĩ kũkita ilasi, ndwĩ kĩlasi waka ona kĩmwe. Wĩkĩtwe tũkitie ilasi, wauma vau ũthi ũkita kĩlasi, ũyũ ũkaasya ilasi itano Ekalakala, nĩtĩsĩ value ya mbesa. Vala Mheshimiwa Mbai umasya mbesa akaka masukulu na akambĩĩsya mindo, no tũkwenda kwona syaku ambĩĩsye. Ya mwiso nĩ wambo nathooie mavati ma kĩlasi kĩmwe na noonie matavĩtũkĩte 30,000. Ĩla ũtũkitĩa kĩlasi na itwenda milioni 175, balance yĩva? Balance yitũ yĩva? Makũlyo asu twenda ũmanya, na nũndũ tĩyo nĩtĩsĩ milioni 175, waĩa wodi itano ila syĩ Masinga, isu milioni 35. Nĩtwenda ũmanya milioni 35 sya Ekalakala ikũnaa wĩa wĩva na ithũkũmĩte va? Na yu tũieka. Mwanthi nĩwamwenda Mwalio kũeka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku, ĩndĩ ethĩwe aitetea mwene nthĩ mbungenĩ ya katĩ nĩ kana kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Nũndũ ndyaaona na ndyaaĩw'a MP ũkũkĩla akasya, MP ngania nĩwe wĩna vinya, aĩ nĩwe tũkanenga ngavana. Kwani ithyĩ kũtwasakũie, kũtwasakũie, na ithyĩ ũũ witũ tiwaĩle na yasya nũkwenda kya ngavana? Lakini akĩisye ũtwĩa ai MP ũngĩ, nĩwe mũndũũme, akoka ũtwakĩa, akoka ũtwakĩa kyaũ? MP na iwetelele kwake athũkũme. Ĩndĩ kana ũndũ ũsu tyo wa ũsengy'o? Yu syĩndũ isu sya ũsengy'o na ithyĩ tũyũsyĩtĩkĩlaa, atĩ syĩthukĩĩsya. Yu tũyenda maendeeo, aya kana siasa. Nĩw'ĩa yasya nĩnamũtavisye naĩ. Sasa ingĩ ve ũndũ mũndũ ũtonya ũtembea, ve ũndũ ũte mũndũ ũtembea wakasuggest, ũkethĩa andũ measya, "Mbona ngani ũũ ailye ngani?" Atĩ ũguo, ona Petelo vai ĩvinda watembeie ayendekela wakananĩa Yesũ ewa ĩ, "We mwana ũmũtembeele ũndũ ũtembea, atĩ ona ũvya ata wĩ wa mũvaĩ ũsu wa mbaa Yesũ." Yu Mheshimiwa Mwalyo, ketha speech yaku nĩ makuma nthĩ mpaka mwiso wĩneena ya county government ĩ. Kĩla kĩtuma ndakwĩa wonekana tũtwenda kĩvĩla kya MCA nĩ kyaũ? Kyaũtũmie national government. Na maisha oyu mayambatie. Maisha mayambatie. Aũme ala metawa ma MP mayũneenea ĩ, ũndũ ngalama ya maisha ĩkũtheea. Mheshimiwa Mwalyo, ndwenda ũtũtetee ngalama ya maisha ĩtheeye, sitima ũtheeye, mũtu ũtheeye. Ĩndĩ kana ti ũw'o ĩ? Tũsĩ ila tũtwaĩlĩte aineenea, lakini yu atheea yũkambĩĩsya asya Steve Angai. Angana neandĩka ĩ, Wavinya anaandĩkie andũ 2000, sawa sawa, Wavinya nũnaandĩkie andũ 2000. Nake Ruto nĩwe na silikalĩ ĩla nene, anaandĩkie meana na ona tũtwaĩie meana. Ti ũw'o? Aeka ũtw'ĩka ta we waũmbĩka oversight. Ũkyaona MP ũkũ oversight MCA. Ĩu nĩona vaya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nũndũ no waetie lainĩ ũsu, tyo tĩsilya, tĩasya tĩona kĩthũi tũtonya kwĩtya na syĩndũ ila syĩta sya kĩvĩlo kyu. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ nĩmatũla mũtĩ vanene amwe ma ateti ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ, na mũno mũno kwĩsĩla masoko. Avalũka kĩvĩla kya MCA, aendie kĩvĩla kya MP. Avalũka kya MP oka kwa MCA ĩngĩ. Avalũka. Nũkĩĩ kya soko, nũndũ kĩĩ kĩnaisye mbesa. Atinda soko athiũkĩte, aenda mbĩra nĩ kenda asyoke. Nĩw'e kyonona. Awe ioneka. Kana nĩw'e kĩvĩla yu. Nĩ andũ w'e kĩvĩla. Aina tina kemia malia ĩ. Ekaimo. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake MCA wa Tala Jackson Ndaka vamwe na maovisa angĩ ma kaũntĩ ya Masakũ kũya Matũngũlũ yu mendaa makambuni ma kũthia mavia ma mwako isionĩ kĩvathũkany'o kwosa matambya ma kwaĩlya malelũ isionĩ ila mathũkũmĩaa, nĩkwĩthĩwa vate matambya ona amwe mosaa ma kũtethya isio ithi, na kĩla kĩkũsĩĩawa nĩ wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko ma kana maneenea kĩĩ ĩtina wa syĩkalo syĩ mwanya na mateleva, athũkũmi ma maloli ma mũthanga na mũvea kana mavia isionĩ sya Matũngũlũ kũneenanĩsya ĩũlũ wa kũtheesya ndĩvi ĩla maĩvaa ya koti kaũntĩnĩ ya Masakũ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kyatwĩwe naĩ ma athũkũmi ma maloli nthĩnĩ wa isio sya Matũngũlũ, Jackson Ndaka aweta kana vena vata wa kũkunĩkĩla ndĩvi sya koti ĩũlũ wa ũthũkũmi woo wa maloli, kwĩthwa aingĩ moo mekalĩlwe nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle na kwĩthwa matavikĩĩa ndĩvi syonthe ila syĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Na nĩ memba wa committee ya finance. Mbee nĩnasya nĩneethukĩĩsya mawoni moo, na neethĩa makoti ala mekĩĩtwe me o ĩũlũ kũlingana na economy ũndũ yĩvw'aa. Kũ review syĩndũ isu nĩ mandatory, nĩ lazima, nũndũ thooa ũsu wĩ ĩũlũ mũno. Na twasisya maloli maingĩ ala me vaa nĩ ma finance, makĩlĩte kwoswa na loan. Na wĩsa ĩthĩa yu twamea charges isu maĩve, na kwĩna ban ya mũthanga, andũ asu maitonya kũ meet requirement syoo, meona family mekũea, na meona syana ingĩ mekumĩsya school fees. No kana ĩngĩ kũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa aya mathũkũmaa na maloli isionĩ ithi. Yu no nginya makambuni ala me nthĩnĩ wa isio sya Matũngũlũ mosa ĩtambya na kũseũvya malelũ katĩ wa maũndũ angĩ ma vata kwĩ mwene nthĩ, kwĩthĩwa namo matetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, ateo vathĩtwe vayoneka matambya o namwe mekawa nĩ makambuni aya. Yu nĩ lasima within 14 days tũone ũinenga back to the community. Malelũ asu mesi maendete crusher-nĩ isu, within 14 days tienda me maseũvye, kana tũone wĩa ũendee. Nũndũ vu nũkwatĩa mbesa, na ingĩ makoka kuma ĩla mũndũ wambĩĩe kambuni ĩsu, nde kĩndũ wanengane back to the society. So within the constitution, it is mandatory you give back to the society. So we are not beseeching you, you do it. Kwoou nĩ right itũ wĩke, ona andũ ala meũkũna biashara nini vaa soko, ũkai vandũ kya mũlendũ, wĩthĩe andũ anini, tũkambuni tũnini ta Premier, ĩnakie kyoo kya 1.4 million, na nĩ kakambuni kanini mũno. Naku wĩna crusher ta ĩsu, ndwĩ kĩndũ waaĩka kuma ĩla weekie. Na nũ expect andũ makakũna biashara naku. Kwoou Matũngũlũ West na ila syĩ Kyelenĩ, isu ĩ notice tamũnenga within 14 days. Na tĩkũlya sub county admin amasavu na valũa. Wĩsa ĩthĩa twĩna meu verbally, maandĩkĩwe valũa methe naw'o. Twasya ĩ lasima kambuni yonthe ĩla ĩkũũ ya crusher ĩthũkũme mwene nthĩ. Na nzĩa ĩla ĩthũkũmaa mwene nthĩ nĩ kũ make sure malelũ ala meũtũmĩwa kũi kũu meũseũvya ballast nĩmaseũvw'a. Nĩtũũmanenga notice ya 14 days. Na mũndũ ũla ũteũseũvya lelũ, tũimanya ũndũ twĩkana nake, onetha kũ withdraw permit, kenda amba ũthũkũma mwene nthĩ, aimũnenga mbesa ila ũkũmũnenga, nake anengane back to the community through kũseũvya lelũ ila meũtũmĩa. O ta ũu, Ndaka nĩwendekethya nzama ya mũvĩa wa kĩnandũ kũtheea isionĩ sya Matũngũlũ na kũneenany'a na athũkũmi aya ma maloli, no kana mekĩe mĩtalatala mĩseo ya ndĩvi sya kotinĩ ila athũkũmi aya matatonya kũemeleelwa, na no kana wĩthĩwe wĩ ũkwati mũseo kwa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Nĩkũlya komitii yitũ ya finance yĩtha ndimathokya kũu kwitũ Matũngũlũ twamina kũ resume mbunge, tũke kwĩthukĩĩsya atumĩa asu ma transport na tũyĩkala nthĩ amo matũnenge wendi woo, charges ila mekwenda, ila mũndũ ũtonya ĩtha akĩĩva atekũmbĩa serikali. Nũndũ yu vai maana wĩtye mbesa mbingĩ serikali ĩtakakwata. Kava ũketya kĩndũ kĩnini kĩla kĩkwoneka na kĩkũĩvwa nĩ ene nthĩ me na wendi mũseo. Na ũmũnthĩ neetha twakomana na mwene nthĩ wa Matũngũlũ ũla ĩndĩ biashara ya maloli, na mũno mũno vyũ twĩea ngewa ya mũthanga ũũ witũ. Na nĩtweetĩkĩlana na ene nthĩ nĩmeasya Matũngũlũ tũi na mũthanga na nĩw'o. Lakini ũla mũnini twakwata nĩtweetĩkĩlana maĩve kwĩanana na finance bill, na nũndũ wĩa mũnene mũno wa silikalĩ wa ũsũvĩa mwene nthĩ, tũisisya ũkethĩa no twamanenge ĩvinda ya kũĩva, na twĩatĩĩe o kawaida nũndũ tũsyaasya permit sitũ kuma matukũ 5 kĩla mwai. Kĩĩ maweta kana kĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo nzeo ya athũkũmi aya na mĩtalatala mĩseo ya ũthũkũmi wa isionĩ syonthe sya ndũanĩ, na mũno mũno kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ala athũkũmi aya mathũkũmĩaa. Na tamaelesya ũkaya witũ kana nĩtwĩkwenda koti ũla weekĩiwe ũthee nũndũ nũvinyĩĩe mwene nthĩ tũyĩũvikĩĩa. Na kwa nzĩa ĩsu nĩw'o county government yitũ, nũndũ twĩenda o myaka, ĩtonya ũkwata koti mwingĩ. Kĩla kĩngĩ, maloli ala twĩkwĩsĩla nĩ mathũku. Kwoou tũkwĩsĩla ngalĩ nĩikekwanangĩkĩa kũu, nĩtũũkũlya county government ĩtonye kũmaseũvya. Kĩla kĩngĩ, ngavana witũ, nũndũ nĩ mama na nĩtĩsĩ nĩ mũsyai, nĩ akayĩwa nĩ syana nũmew'aa. Tũyũmũkũlya kwa ndaĩa atwĩthukĩĩsye, ew'e andũ ma Tala ũndũ mekwasya, kana navinyĩĩe nĩ koti na malelũ nĩ mathũku. Atũsisye mũno ta tĩ andũ make ma Matũngũlũ. Kũlya ekali ma Matũngũlũ, tũendee na ũsupport government, na nĩ na wĩkwatyo mĩvango ĩla yonthe twavangĩte na serikali nĩtũendee na kwĩanĩsya, na twĩthe twĩ patience. Naku wanengwa wĩa Matũngũlũ, ũkawĩke as what the BQ spell. Aitũtetheesya mũno andũ ma Matũngũlũ, tũkwate ĩtingo yĩmwe yitũ ya kũu kwĩ kware syonthe. Tũyĩkalaa yĩ ready kĩla ĩvinda yonthe, tũtemee ene nthĩ malelũ, tũmanenge o namo methĩe meew'a silikalĩ ĩla meũmĩthũkũma nĩmathũkũmĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twelekele kũya kaũntĩnĩ ya Kitui. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwathing'ĩlĩĩla vata wa ndongoi ila nyuve kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũthũkũma vamwe nĩ kana kũthũkũma ene nthĩ kwĩanana na mavata ala mekũmbĩlĩte. Kinengo aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mboya kya kũtũnga mũvea kya MCA wa Mũtongunĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Benjamin Mulandi, kĩla kyatwaiw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtundumo ũla wĩ Kakeanĩ, vala waweta kana vena ngwatanĩo katĩ wa ũkava wa silikalĩ ya Kitui na mbunge ya kaũntĩ ĩsu. Livoti yake Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwamenda atongoi ala anyuve nĩ ene nthĩ kũthũkũma kwa vamwe me ngwatanĩo no kana kũtethya ene nthĩ. Kinengo aweta kĩĩ aineena na ene nthĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kũtũnga mũvea kya MCA wa wodi ĩsu Benjamin Mulandi kĩla kyatwawa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtundumo. Vethĩa na assembly, na vethĩa na executive. Executive ĩtevo, ve na assembly nzei, ve serikali. Assembly ĩtevo, ve serikali. Kwa hivyo ngavana na ma MCA no mathũkũmaa ĩmwe. Mbaitũ, vate na ngwatanĩo ya ngavana na Mulandi, vaa Mũtongunĩ mũyango na mũndũ vethũkũmĩka. Sawa sawa. No kũla mbunge twaisye, na twanena ngavana twasya, ngavana na ma MCA nĩtũthũkũma twĩ ĩmwe, tũkwatane kw'oko. Nĩkwĩthĩa inyw'ĩ ninyw'ĩ mwekeanĩsye Mulandi ĩsyoki ĩmwe na Malombe. Kinengo nĩwaweta kana ũkava wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui vamwe na mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩmaendee kũthũkũma kwa vamwe no kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. Nake Malombe nake nũningĩte mbunge ndaĩa, na mi mbunge nĩmũningĩte ndaĩa. Kwoou mbaitũ, kwoou twenda kũthũkũma. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana ve na vata wa memba ma mbunge sya kaũntĩ ya Kitui kũnengwa kĩnandũ kya Ward Development Fund no kana kũtetheesya kũtwaĩsya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. MCA monthe ala mokie na matanoka, nĩtũkwasya Mulandi tũmwendete mũno, nĩtũkwasya nĩ mũvea nũndũ wa kũmũsakũa. Pia kwa niaba ya serikali ya Kitui ĩla ĩtongoeswe nĩ Doctor Julius Makau Malombe na mũnini wake Augustine Wambua Kanani, nakwa ta spika nĩnambĩte vau, nĩtũkwasya Mũlandi nĩ kĩtuĩ kĩnene katika serikali yitũ ya Kitui. Na ũu Mheshimiwa Jacinta awetie, na Jabora aweta, na yamwongelela kana MCA nde kĩnandũ. Twendee kũkitĩa kĩnandũ kya MCA. Ũyu, wona Mũlandi awĩka ũndũ wake, akũnaa na ũla mũsala wake akwete. Na ũũ mũsala wĩthĩawa kũsũvĩa syana, kũseũvya family, ĩndĩ kĩla akwata, omwĩkĩa kĩendi, omũsũvĩa. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Matinyani, Sylvester Munyalo kana Yamo, vala waweta kĩnandũ kya amemba ma mbunge sya kaũntĩ nĩ kya vata mũno, nũndũ kĩkamatetheesya vanene kũsukuma maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Twĩ vandũ va Mũtonguni, atongoi monthe manengwe ndaĩa. Mayakũnie kula thanthatũ. Ekw'a mwakũnie kula thanthatũ. Waendie Leveni wakũnĩa mũsumbĩ. Watheea wĩthĩo wakũnĩa ngavana. Watheea wakũnĩa seneta. Wakũnĩa women rep. Wakũnĩa MP. Na wakũnĩa kalũmaita ketawa MCA. Ĩndĩ kyathũkana kyonthe kĩveti kya isiie kĩndũ kĩkiwe MCA. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩkiwe MCA. Bishops, tuombee ma MP wapitishe kwa bunge. MCA apatiwe kiti, apatiwe Ward Development Fund. Na hatuulizi Ward Development Fund to compete na MP. No, we are asking Ward Development Fund so that we serve the people and we serve them rightly. Ili tukipatiwa Ward Development Fund, hakuna mtu atasema ati nataka kwenda juu, mwingine chini. We'll all be leaders of this country. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Mũtonguni ĩla Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũvea Mwantha Mũndũ Onesmus Kyalo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ma Kĩthimanĩ sub kaũntĩnĩ ya Yatta nĩmamwenda mũyũmbe wa Yatta Robert Basila avetange ũteti ĩsesonĩ ya Mwolyo. Maineena ene nthĩ aa ma Kĩthimanĩ nĩmatũla mũtĩ ithokoo ila inakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya waany'a wa lĩu wa ũtethyo, vala mekwenda ateti kĩsionĩ kĩĩ makwatane kũkĩlya kĩsio na kũmamanthĩa lĩu wa ũtethyo. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmendaa ngwatanĩo katĩ wa atongoi onthe kaũntĩnĩ ya Masakũ, maiweta kana ngwatanĩo nĩkwĩthĩwa na ũtethyo mũnene kwa ene nthĩ. Livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ ene nthĩ ma Kĩthimanĩ na ala matwaĩsya maandamano kũleana na mĩtuo ya amwe ma atongoi na ala meũweta ta mate kwenda ene nthĩ makĩtethekaa na silikalĩ wa katĩ, na ũu ũke ĩtina wa kĩko kĩla kĩneekĩkie kavindanĩ kala mũteti wa kyama kya UDA Anastasia Mwendo ũnatongoesye ĩseso ya kũnengana lĩu kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Aatĩĩi ma mũyũmbe wa Yatta Robert Basil mavika ĩsesonĩ, na vala nduuthĩ inesie kũsĩĩwa. Nenda ũneena Kĩkamba. Nenda ũneena Kĩkamba. Nenda kwasya atĩ, mũyũmbe ũla tanyuvie Yatta, nĩtwonie atoetye, na tanyuva na kula mbingĩ. Lakini emwe ndatonya kwĩneenea, etw'ĩka mũndũũme mbweke. Na mũndũũme mbweke aeteawa lĩu nĩ iveti. Na aĩlĩte kũmĩĩsya. Nũndũ we nĩwaemiwe nĩ kwĩneenea. Aĩ akaneenewa nĩ Nduva. Nake Nduva nĩ kĩng'ei kĩla kyaminie syĩndũ sya kaũntĩ. Aiye, twĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Keke aneenewa nĩ mũndũ ũngĩ. We, Nduva ndena any moral authority ya ũneenea Yatta. Twĩna mathĩna ma nzaa. Na vandũ twetewa mũtu, vandũ aia twetee mboka, na ake ũtwanangĩa. Mheshimiwa taũtũmie na ngoo ĩmwe, tĩyaatũma mũndũ wĩ wia, na etha wĩ wia athũkĩe iveti itũtongoesye. Na nĩvoya kwa ndaĩa, kĩla kyoo kĩnini kyooneka, kuma vala kyooneka, no matter kyaetwe ĩ kĩveti kana kyaetwe. No matter kyaetwe ĩ kĩveti kana kyaetwe nũũ. Ithyĩ nĩtũũvoya mũndũũme wĩ nthĩnĩ wa vala wĩ yu. Ndatĩkanĩ ĩ kĩveti kĩla kyaete, nĩtũũvoya o naku ũkongeleela mboka. Lakini ti ũkinyangĩe nthĩ kana wĩthĩwe ũyenda ũmanya ĩ kyaũ kyu kyaetwe kana kyaetwe kuma va. Ene nthĩ aa nĩmaelesya ũthatu woo kwa kĩla meũweta ta kũete siasa maũndũnĩ ma ũkony'a lĩu, na vala meenda ndongoi ila nyuve ikwatĩanĩe kwa vamwe na kũthũkũma ĩlembeta ya Ũkambanĩ kenda kũete maendeeo. Ĩngĩ makĩmwenda mũyũmbe wa Yatta Robert Basil kũnenga ũtongoi wa aka ndaĩa. Wakati wa siasa nĩwathelile. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Mwene nthĩ wa Yatta nũkũũmĩa. Malelũ tũi namo, tũi na peace, twĩ na maũndũ maingĩ meũtũthĩny'a. Kwoou kĩla tũkwasya, etha ndũtonya wĩa, evetange vo. Mũyũmbe atavwe nĩtwamũie notice. So long akoka kũu na mĩkola ĩsu, nĩtũkamwĩnũkya. Avaitei. Twĩ na wĩkwatyo wa kana ithyĩ iveti tũũngamĩte mĩsyĩ yitũ. Na mũndũũme ona akatw'ĩka e vaasa, ithyĩ iveti nithyĩ tũũngamasya mĩsyĩ. Twĩvoya kwa ndaĩa tũnewe ndaĩa. Na mũndũ mũka ũsu eyumĩtye kũvika vau, nĩtũũvoya mũno anewe kavĩla kanene. Mũnene e vala wĩ, ew'e wasya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Caleb Kyalo, livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, amwe ma ekali wodinĩ ya Tharaka Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmoonanisye ũtanu woo ĩtina wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũkui kũvingũa ĩseso ya kũvingũa malelũ meũ kĩsionĩ kĩĩ. Philip Githiji, ũla nĩ mwĩkali kĩsionĩ kĩĩ, aielesya ũtanu wake, nĩwasya kana ĩvinda ya mwĩso kwake kwona kĩĩ kĩiendeew'a waĩ mwakanĩ wa 2008. Nake minista mũveanĩ wa malelũ kauntinĩ ya Kitui, Reuben Itiko, aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa lelũ wa kĩlomita 10 sokonĩ wa Karangeni kũthi sokonĩ wa Kangenya kwĩsĩla Nthanganĩ kũthi Miraba Mitugu. Itiko nĩwaelesya kana ũtongoi wa Ngavana Julius Malombe nũkwĩthĩwa ũyĩkĩa mĩvangonĩ myaĩlu kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩananu wa maũtethyo. Mimi naitwa Philip Kithinji Kabui. Mimi ni mkaaji wa Kasigongo Village au sub-location. Siku ya leo ni furaha kuu kwa sababu ya kuona kwamba doza imekanyanga area yetu, ambaye tulikuwa tumehangaika sana kwa safari ya kwenda Ndhangani, especially kule ni headquarter yetu ya sub county. Lakini hii njia inaonekana sasa watu wa Tharaka safari yao imekuwa fupi kwa sababu ya kuundwa kwa barabara hii. Ni sisi tunamshukuru His Excellency Governor wa Kitui County, Daktari Malombe, kuona kwamba ni vizuri ya jinsi ya barabara ambaye itafanya watu wa Tharaka kuwa na safari nzuri. Tutashukuru pia MCA kwa sababu ya ile kazi amefanya kuwa rafiki na Bwana Malombe. Ili kama sio rafiki, hii barabara labda hatungepata hii doza. Kwa hivyo kwangu ni kushukuru kwa niaba ya watu wa Tharaka, tunashukuru na kusema asante. Nataka kusema vile vile, bodaboda subsector is under transport and it is in my ministry. We have also plans to train boda boda, and I want to ask the boda boda riders that when the time come, wajitokeze, because I'm very sure even now they have been told to enter to cooperatives, because those who will be targeted are those who are in cooperatives. So I want to urge the riders to join a particular cooperative so that they can benefit from that training, which will be done during this year. And also, thank you, Mheshimiwa. And also, we have plans to construct one boda boda shed for every ward. In total, there will be 40, because we have got 40 wards in this county. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaweta kana we kũvika vomanĩ ya President mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩthĩwa na ũneenany'a na mũsumbĩ ta ũatĩĩe katiba na vai ĩvĩtyo o na yĩmwe ũnaaĩka. Kũu aieta kana ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwaĩlĩte kũeka kũvũthĩĩsya ĩtambya yĩĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Mũkea kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kabuchai kauntinĩ ya Bungoma, Wetangula nũkũlilye Raila kũelewa kwake nthĩnĩ wa nzĩa sya kwaĩlya mawendekethyo, aielesya kana ũthũkũmi wa Raila ĩvinda yĩla waĩ minista mũnene ndwaatongoew'a kana ndwaalikĩlĩlwa nĩ mũndũ. Sibala sino saa chino, Mwami Spika. Niliona jana rafiki yangu Raila Odinga akisema maneno yenye mi siwezi kuelewa. Alisema spika wa bunge huyu Papa wa Roma asipeleke miswada ambayo imepitishwa bunge kwa rais kuweka mkono. Ati nikienda ninakuwa compromised. Kwanza, mkienda kwa mitandao mtaona wakati yeye alikuwa prime minister wa serikali na Mzee Kibaki, yeye amesimama hapo anatabasamu, Mzee Kibaki anaweka saini miswada, na ule amepeleka alikuwa ni Spika Marende. Mbona hakusema wakati huo? Juzi president ameita mkutano ya viongozi wa mikono mitatu ya serikali, na iko mikono mitatu: the executive led by the president, the judiciary led by Mama Martha Koome, and the legislature led by Papa wa Roma. Mikono ngapi? Tatu. Of the same government. Sasa, kama tunakutana kuboresha mambo ya nchi, iko shida gani? Iko shida gani? Na sisi tulikutana na president na chief justice. The president is not complaining. The chief justice is not complaining. The speaker is not complaining. But are those who are crying and wailing louder than the bereaved? Asa kwenye wakwakanacho. Wewe ukiwa president, Mzee Raila, and thank God that you've never been and is unlikely that you will be. Kazi ya speaker, miswada ikipitishwa, Article 115 of the Constitution says the speaker presents the bill to the president for assent. So do we present by remote control? Hii mambo ni magumu. Unajua, Shakespeare alisema, "If you had kept your mouth shut, one would have thought you are clever." Lakini vile unasema ndio mambo inakuwa mbaya.